Исенмисесом, мисс Дуслар, Минос Легасин Ратва, Сушоу Бестапшрон Корейсис, Бирдега Концентрация, Бирдега Талантлар, Амалорнинг Борс, Небесис Гакурсетрига, Эсервис, Йонга Йилдас Ике, Элиги Телепроектха, Кимнер, Элегер, Монасун Бузельвета Эйтмешек, Эмля Колган, Казаклами Сгиллер, Шоу Бестапшронда. Китик. Достар, бұл Иннополиста, хәрбір бөлмеден дейдір ұғызығы нәрседір бара, қазір біз сіздің білен кремиоркаларға өтіребіз. Әлігі минутларда, мында біздің сәхнеге шығаша қызлары бізіне бізендірелер, көресіз процесс қойны. Мында кімдір ұйқылап еді, үлгірмедік, үлгірмедік. Но, мен әйтем сізге, мына бұл қыз яңағына тынышла білесіз мүй ұйқылап еді, мені оптырым, нешек қорықмай ол, нешек ол дұлқыланмай, нешек сен шындай тыныш? Қашан сәхнеге шығармын, анда бұл мандраж берсек, қазір. Спокойствие, только спокойствие. Если хазер кыш хайль живет, а сын шлай бетен, исимы нынчик синин? Розалия. Розалия Каюмова, жамаға сөзің айнан мәскеу қызы. Айтәлі, неге сен келерге болдың Қозанға, шынки башқалада да бетен бекку бара музыкалық конкурслар? Татар тілі бұл мені әтиенімнің тілі. Шылай мен бекіп жүрілім татарша. Поэтому мне очень захотелось испытать здесь, попробовать здесь свои силы именно в татарском конкурсе. Так я разговариваю на татарском языке не так хорошо, как мои родители, поэтому я буду так переходящая плавно с татарского на русский. Слушай, на что еще обратила внимание? Я мисин анкетинг даю згансен. Мин узмекшне ничего хорат топтрывай, кен пики охше блем дегенсен. Я мисин кус хорашен тут баларга. А жерли блесим мисин син вокал блен, кшне узинга хораталасим, а тынглаталасим. Да, могу. Вот сейчас особенно своим голосом, да. Давай что-нибудь сейчас с тобой споем, напоем что-нибудь. Из конкурсной программы? Без разницы. Давайте с конкурсной. Узадиме. Уза инде ай гомерлер, ак бәхетлерге күмсен изге тілекләр. Һәр йыл сайын булсын гөлләр дәрьясында, үтсен иде бәйрәмнәр. Слушай, ты в анкете написала о том, что тебе нравится кальянный рэп. Какой он? Я могу сказать, назвать артистов. Это Хамалина Ваи, Джонни. Вот, ну, наверное, я даже не знаю, как это выразить. Не знаю, мне очень нравится. Слушай, а ты сама в таком стиле что-нибудь исполняешь? В таком стиле пока нет. У меня больше попса и что-то типа R&B и хип-хоп. А вот из татарской эстрады, что-то вот народное я хочу, знаешь, вот на тебя смотрю, я понимаю, что это абсолютная противоположность, но прям хочется попробовать. Вот, допустим, сейчас жюри попросит, давай что-нибудь вот народное, ты сможешь спеть? Честно, нет, я вообще не потому, что я не смогу, потому что я татарской эстрадой, честно сказать, не особо интересуюсь. Ну, то есть я больше склоняюсь что-то новое привнести в татарскую эстраду, поэтому... Что-то новое, да, возможно, я спою, там, что-то из Элвина Грея, и то слова я не запоминаю. Ну, ты понимаешь, у нас такой жюри, они могут на тебя посмотреть и сказать, слушай, тебе нужен абсолютно другой стиль. Если, допустим, они тебя увидят на роднице, ты откажешься. Я попробую. Почему бы и нет? Попробовать можно в любом случае. Егетлер, сәлем! Мен сіздің үшігізінде білем. Білесі ме, бұйылғы проект нәрсе білем ойырылып тұра, бұйыл бізнің жәмәғат. Енді есімдері бұлған, көп мүндір дәрежеде ешілер оша,
яшьләргә танылган артистлар күп. Илдос, Айнур һәм Булат. Башлы без синнән, карам, мен синең анкетаң белән таныштым, әйме? Син язгансың, миңа беренче чиратта реклама кирәк дигәнсең. Син моны яшермисең, нәрсәгә сиңа реклама? Ну, лишняя реклама не помешает, почему бы нет? Нәрсә эшлисең? Реклама артистлар өчен беркайчан да лишняя булмый. Тамашачысын арттыру буенча эшлим бит, шуңа күрә лишний раз кемдер күрсә. Ну, син нәрсә концертлар куясың, бәйрәмнәр алып барасыңмы? Бәйрәмнәр алып барам һәм концертлар әзерлибез менә хәзер. Алла теләсен. А шулай ук мин нәрсәгә игътибар итәм, син әйткәнсең, минем 13 җырым бар дип әйтәм. Ничә сән үзең яздың? Ой, если честно, где-то 10-сы, наверное, 9-ун. Син киләр ясасыңмы сүзләрен? Киләр язам. А каян син? Нурлатский район. А, димәк, Нурлатның без белеп саң шундый дип беләсеңме, братвасы бар әйме, алар шундый иҗатны яраталар, эстраданы яраталар. Шуңа күрә дә синең мөмкинлек хәзер сәламнәр юлыясың һәм тамашачыларга мөрәҗәгать итә аласың. Барлык мине тыңлый торган, мине тыңламый торган тамашачыларга бик зур сәлам, Нурлат районына особенно большая язга да сәлам. Уңышлар теләп калыгыз миңа. Илдус, сиңа да уңышлар, син монда уза аласың. Рәхмәт. Айнур, сәлам. Миңа сәлам. Күптән синең белән сөйләшкән юк, аралашкан юк. Ничек синең хәлләрең, өйләнмәдеңме әле? Юк әле. Быел өйләнермен дип йөргәйм, булмады. Киләсе елга калды. Кеше бармы инде өйләнергә? Юк, болай гына әйтәм, уйнап. Әйдә, хәзер эзлибез. Менә монда кара килгән кызлар, шуның кадәрле күп сиңа. Сен бірәй сұшадым? Мен іздедім, мен де әлі тапмадым. Мұнда да юқ мұны? Юқ, пока. Ярар, сенің шәхси тұрмышыңды шетке қойып тұрайық. Бүгін сен өзіңгіне келдің, мен есе бірер кіші сен айердемге келдім? Юқ, мен өзіңгіне, мен қалса тігі үйдегілерге мінаха ватсаптан язып жібердім, алар бұқая соң деп тігі, алар білмейді даже. Мен бір кіші де білмеймін, мұнда келгенім. Олдағы этапқа өтсең, кімге бірінші шетіп хабар етешексің? Яхынларым белән, наверное, шул белмим, әнигә, әнидер инде. Юк, син монда нәрсә килдең? Белмим, бер кешегә әйтмәдем, белмим әле нәрсә әле. Кызыгы өчен килдем, теге үземнең ничектер афишировать итәсем килмәде. О, менә мин шул конкурста катнашам әле дип. Үзем өчен бит инде ул. Күбрәк шырақ шуңа күрә. Беркемгә дә әйтмәдем, мин андый теге шатлыкларымны кемгәдер ачып, прям эмоцияләр белән алай нитмим. Шатланмыйм, эчтән шатланмыйм. Теге кемгәдер күрсәтеп, ба дип килеп, алай юк. Менә карасыз бит Булат белән коллегалар, имә Булат мадара килә әле. Әгәр дә менә сине алмасалар, Булатны алсалар, имә синең ачуың чыгачакмы? Булатта көн юк инде. Булатка көн бетә инде, аннары постоянно булай торып. Төртіп күне. Ну, йоғы инде йоғ, мен теге, кімдер жинге, кімдер жинге, ол нормальный явление, нормальный күн әйбір деп ситуация шыңа көрі. Кімдер жинге, кімдер жинге. Күт, егітлер, сіз бір кастингта бірге болдығыз түгін мүсің инде? Күт, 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 тота радиосы. Йоқ, сен жиңдіңі, бірге болмады бас? Бір хайванларша, әйтмейм, нендей хайван екенін, әйтмейші қатнашқан иде. Айда өзің турында сөйлелі, сен ғанчы яш? Менға 26 яш. 26 яш, қойдан сен? Мен өзім Мариел Республикасынан, Бәрәңгі районынан, Мазарбашы деген ауылдан. Қойда оқисың сен? Ишлисың? Енді оқып бітірдім, Строительный университетіні бітірдім, шул оқыған вақытта жырларға да енді ярата дұрым. Қазір мен шул банкетларда жырлап берем енді, қам заводта да бригадир болып ішедірем, әлгі вақытта онан шығыптым. Жырлап қана ерем. Мен сені қатырлайым Дата радиосының кастингі ұша, шынки сен анда жеңіп шыққан едің, қан білі өмші. Мен сен шынды актив тұрмыш алып барасың, кастингларға ерейсің. Енді көп мәдірі шыныққан күші, әйтәлі дұқыланмасы үшін, қам өзіңні 100% көрсетір үшін нәрсе әшілерге керек. Өзіңні нешек 100% көрсетірге, көңілді болған барлық хисләріні шығарып, жырға беріліп, хисләніп жырларға керек деп ойлаймын. Дослар, сіздің қоршығызда Шондау деп аталған түркім. Әм нәрсе деп айтасым келе, бұл қызлар ертемі соңы бірләшерге тиеш еді. Біріншіден, аларының үшісіне де 30 еш. Алар үшісі де Уфада. Алар үшісі де бүгінгі күнде біздің үшілілер музыка мәктәбінде. Әм сіз түркімді үшілер түгіл малай бұлай? Йоқ, бірге оқыдық. Бітәбізді біз үшілейбіз бір яққа, біз оқытушылар. Бітәбіз де түрлі мәктәплерді. Сіз нешік бір-біріңізді таптығыз, нешік таныштығыз? Мы учились вместе, и получается учеба нас и сплотила, и свела. Алайда түркімдәшлер болып шығыз, шылаймы енді? Ие.
Берге, берге оқыдық біз Уфа академия, Сәнғат академиясын бітіріп, берге оқып, берге бітіріп, ішлей башладық. Хәм шуннан соң бірнеше вақыттан соң ғана группаны ішлерге болдық. Нәйтік зәлі, үш шебер қыз, қары кішінің өз фикірі, өз ойы, недір образлар сайлағанда, әйтік міне бүгін әйімі образ сайлағанда, недір оңлашылма ұшанлықлар шықмай ма түркімді? Түркім бұлға шығайын дұлды ем бұл. Кім сұңғы сөзін әйті? Сұңғы сөзіні біз тегі міне, сен сұңғы, сен әйтесің дейін түгіл міне, ол өзінікін әйті, біз нешік міне, компромисс табырға тұрышамыз. Меңа, шүнкі меңа оқшаған нәсе қызлар оқшамасқа мөжіп. Қызлар әйткені меңа оқшамасқа мөжіп. Біз ойлаған бірге ішілегенлерді, үш идейнылы бірге жиып қоябыз. Әміне, кімнің ойына келді бүгінгі кастинг заявка жіберуге? Мен инстаграмда көріп қалдым. Инстаграмда көріп қалдым, әйе, шол, мына жіберігіз, ұзақы үш күн қалған еші келі, екі күн қалған еші, мен тезгені жейдімді, анда, емен, группа деген бит йоқ, группа деген йоқ, бар, не, салисларға ғана анкета тұтыратырған. Мен айтам, дүріс тұтырмасам, әрілерлер енді, мен айтам, ярар, надо попробовать, тегі, шыма жібер. Әншік әзірлендігіз бүгінгі кастингка? Бүгінгі кастингка біз әзірлендік нешек, біз вообще отпускына едік. С пересадками мы пролетели, собрались и подготовились. Морида едік. Мен қызларға... Қойсы морида едігіз, қызлар, қойсы яқларда едігіз. Қара деңізде едік біз. Шәуләшіп. Лейсен, біздің... Кипрдай, әйе, шол меңа бір ай үлік жіберген ем заявка, меңа бір-бірді әйтмәділер де, шол біз қызлар білен тұралышып үттік де, әбір вақытны шол келі неге бетенде сізіні олдылар, текілі әйбіла, әдбор үшін тұрға келігіз қызларын мәйтем, тізгіне жиылабызды қойтабыз, әйдәкіз мәйтем жиынра керек, шы қойтып репетиция үшілі бізнің яңа жүр, біз әнің білен шыққан юғидігі әлі ешу. Бүгін алайса премьера бұлайын үшілай бет? Алла берсе бүгін премьера бұлай, бізнің премьералыға ғыл не ол, мұна визет тен көрек, оң үшілі. Әміне қорақ зәл, әгер де бүгін түркіміңіз өтмәсе, неші көлесіз, қойсығызның кейфі көбірек қырылашақ? Йоқ, біз қайыфны түшірмәске тұрышағыз. Бұлайынды, но все равно тегі дальше шлер үшін керек ол мұна шушы конкурс болса да, болмаса да. Гүлнара, ярым сіздің біле фотоға түшірге? Ярым. Сіздің біле шынды сіздер іштесігіз келеме, ярым сіздің автограф аларға, ярым сіздің біле фотоға түшірге? Сіздің нәшінді популяры жүрші боласығыз келедір мұғы, нәйме? Бүгіннен йоқ, наверное. Бүгіннен йоқ. Яңа үлдіз телепроекті мен ашылай тұрып елзмышларын өзгерді екен. Мен сізге еқті бар еттім, сіз келгеннен бірлі фотоға түшесіз. Бұл кім үшін? Ептәш қызлар сұрағанға өзімнің иріме балаларыма түшіріп жібердім. Сіз мағайын блогердір? Йоқ, блогер түгіл. Блогер түгіл мәне? Өзігіз үшінгі, аңлашылды. Кастинг турында қойын ішіттігіз, қойын білдігіз? Инстаграм ішілдерінде, DMTV сайтынан. Кімдер бүгін сіздің берді қотнаша шағылысыны біле? Менің туғанларым ғана. Бір күші өтен. Өткен әнсің әйсі, өтмәген әнсің бірінші үштіп, кімге шалтырата шағысыз, кімге әйті шағысыз? Әлбетті, яқынларыма, туғанларыма. Міне қарағыз әлі, ұғымен нешенші бұл кастинг сіздің тарихығызды? Оқырғы тапқыр 2004 елді қотнашқан ем. Александр, Александр, а вы знаете что-нибудь, точнее, вы знаете татарский язык? Что-нибудь на татарском? Татарском, татарский язык. Вы знаете, я знаю на самом деле немного слов. Чечекляр? Да. А что такое? Это цветочек. А вот скажите, почему вы же не знаете татарский язык, но группа у вас называется Койнар, в смысле горячий. Кто придумал название? Название придумал наш замечательный, не знаю, можно его назвать, наверное, художественный руководитель. Mm-hmm. Это Радив Кашапов. Да, он тут. Он сегодня с вами? Да, он здесь с нами, он мысленно. Он всегда с нами, он где-то тут? Он всегда с нами, да. Энергетически, да?
Вы только что выступили. Я спрашиваю вот у Александра, вы прошли или нет? Он такой, нельзя. Говорить ничего нельзя. Ну, сэр, бізде бір нәрсе әйтмейбіз. Шуңа көрі қорарсыз яңа ылды стиле проектін. Әм береде борлық сірлерді ашылашақ. Александр, а где ваша команда? Вы один. Тут гитару я вижу, да, вашего друга, вашего инструмента. Наша команда, она сейчас собирается. Сережа общается в фойе, вот где Радиф, я не знаю. Давайте пойдемте поищем Радифа и найдем других членов команды. Без Дулхаланы, без меня Дулхаланы, мы не можем сейчас и сам юг, мы не до куптенна нашли, а мне я шляр Дулханалар, алар бршилалар, ой, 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 салем. Я не участник. Ты не участник, син утар, мы бы тебе кумим, утар, син утар, утар, утар. Ты шляр, мы бы сверкшина хурхат, мы бы салем, мы сменчик. Чулпан, салем. Шулпан, ага, а син? Аида. Син, мы да не шли, син. Я вот поддерживаю свою девушку. А вы давно встречаетесь? Очень долго. Для него очень долго, а для тебя синегущен купме? Ну, нормально. Сіз хар вақытта шылай бірге ересіз мәлім дейір жиде конкурслар, бәйгелер болғанда ол хар вақытта да енеш әдемі? Нет, первый раз вместе. Да. Ну, вообще для меня Young Idols это вообще в принципе в моей жизни это что-то новое. То есть никогда не было такого, чтобы я участвовала в таком масштабе. Участвовала в различных фестивалях, конкурсах, но у себя в регионе, но они не были такими масштабными. А еще Пантин Коян узен? Тобольск. А Козанда я шисен, а имя? Айе. Айда, біз қазір сенің ең яқын кішіңе сұрау берек, әлі мені әйт әлі Шулпан нешін бұл конкурста жеңіп шығарға тиеш? Түгелер әгенше кастингні нешін ол өтерге тиеш? Ну, она сильная. Но духом сильнее, слишком. Даже, чересчур слишком даже. Иногда меня затмевает даже. Вот. И, ну, я думаю, что у нее очень получится все. Но если ей не получится, то... Ничего страшного. Опыт. Главное попробовала. Ага. Главное это попробовать, чтобы потом себя не корить этим. Эгерде Шулпан утсялга табанчик бейрам итешексиз. Что будете делать? Отметим как-нибудь. Как-нибудь, да. То есть не будем торопить события. То есть, ну, я не такой человек, который вперед забегает. То есть я в моменте здесь и сейчас. То есть вот как идет, так идет. А когда что-то произойдет, ладно, потом посмотрим. А сейчас... Да, я в моменте. Что-то вот решать, говорить, придумать не стоит. Это затмевает сознание, мышление, ну, то есть отвлекает. Да. Тағын бір қатнашушыбыз яңа ғына біздің шушы сәхнеде шығыс жасап кірді. Айдыншик, сіңа бүгін жюри ағзалары қырыс болдылар ма? Хар бір айтқан сөздеріне мен құлақ салдым. Меня ұшады менің выступлением. Мен... Что-то как-то не могу. Бу, нормаль, халет, мига коса. Кем красрак иде? Красрак юга иде. Лина Арифуллина сурады инде. Тега эстрад джазова ди бжерлап кора. Вот. Ну, минен тега ште булган мин талантларым на сурады инде. Вот. Нишек син булай можеш, булай тега ишле аласыңма. Вот. Ну, дулқынланам енді. Міне қара, әгер де жүри ағызаларынан қазір команда сөзісілер әйттігей мен, Әнвер Нұрғалиев, Ойдар Ғалимов, Елмир Калимулина, сен қойсына әлігірге тілер едің? Ойдар Ғалимов. Ойдар Ғалимов, сен еші түрдей пұшана біз, әм ұңышлар сен. Рахмет, жүрітіп, рахмет. Видите, все! Иннополис не хочет вас отпускать. А я бегу за вами, я бегу за вашей командой. Бегите, ребята! Ну все, вам сейчас не отвертеться. Радиф и сен, мы с изгея хайрли кунне. Сэдем. Нишек сізді кейфлерігіз, нишек сізге мұндағы мұхит, нишек кастинг? Ой, бек сейір түрсет кәнді. Сіз бейт башқа стилді әжірлейсіз, емен? Стилді ойны біз шыңа күрі, мен бірінші тапқыр қат келгенде, мен айтым, сіз шындап та бізін шақырға ойыз, біз сізден ойыз, біз түркім, біз жырлар башқара, біз өзі біз жазған жырлар, айта бізге шындай түркімдер емеш керек. Біз қара біз ішек болашақ бұл дұрыс еткенде, ну, мен дұрыс кәрі айта сәйір бұл бітіне бірлер. Ең мүхиімі, сіз қанағат қолдығыз ма? Қанағат, әйе. Ну, мен ашады, шынки дұрыс еткенде мен профессионалларынан нендер тәжірі
тәжірибесі, олар башқа еще қарайлар бейті, айымы, олар музыкаға тегі, ну, по гамбургскому счету бейтінде, айымы, айты, мен бұл сізінің музыкағыз. Шоңа күрі, түсеткенде, жүрі ағызалары арасында менің тегі, менің яқын ештәшлерім де бар, енді, айымы, менің көптен де ұшаған Айдар Ганев, мен сөйт Хаким көк, ветеринары, бұл ветеран тұғын Ну, қызықлы эксперимент болып шықты, Алла бұйырса, сіздің де олдағы этапларда көріміз деп шанып қалам. Оңышлар. Рахмет. Міне қобат инстаграмда отыра-отыра заряд кім бітті енді. Іптәшілер, бір әргізде пауэрбанк бар ма? Дулқаланасың, әйме? Әйе, әлбетті кейін. Сен ақырап, мен де дулқаланам. Әйте, сен дулқаланғанда ғадат әншісің, дұға оқисың ма? Әйте, іштен. Әйте, бәйім, іштен ғана. Үнді жүр жүрлесің? Элвин Грейнің яңғыр деген жүрін. Ой, шеф жүр. Әйте, сен оңышлар? Сен қойдан келдің? Мен өзім Беренгіден, Мариялдан. Әлі яшым, енді ішлейм Қазанда. Шан, бүтін Мариялға сенің білен, сенің үшін жан аталар, әйде оңышлар сен. Рахмет, бек зор сізге. Борысында яқшы, біршіл ма? Борысында яқшы, сен молодец, сен үшін лидер боларақ өзіңді көрсеттің. Міне мұнда оста бізнің сойлап алу туры бара. Сәхнеге шығалар біздің қатнашушылары біз көріп тұрасыз. Жүрі яқсәлері 5 кіші қамалар өз фикірлерін әйтәлер. Әлігі мұндыларда бір жүршіға бек қаттығына әлеге. Біз әлбетті кім екен әйтмейбіз, сіз проектіні қорағаннан соң білерсіз. Хислерге, уақиғаларға бой болған тоғын бір ұзын күн өтіп кетті. Кім ол? Яңа Юлдыз. Сіз мұны телепроектіні қорағаннан соң білерсіз. Әмин Назлы Гүрсінғатова бүгінге саулашам. Шоу біз тапшыруы, есен әмин болығыз.